Pagsangbayen, pagsangbayentay natanok nga Apo. Pagsangbayen, pagsangbayen, pagsangbayentay natanok nga Apo. Daytoy ti aldaw nga inaramidmo, nagasat nga aldaw kadaka matattao. Gapu ta ayatmo ken paraburmo, agyamankami kenka, O Dios nga Apo. Daytoy ti aldaw nga inaramidmo, nagasat nga aldaw kadaka matattao. Gapu ta ayatmo ken paraburmo, agyamankami kenka, O Dios nga Apo. Wen ikkantami, panagyamanmi ta napili. Daytoy wen ikkantami, panagyamanmi ta napili. Daytoy ili. Daytoy ti aldaw nga naragsak nga aldaw kadaka nga anakmo, gapu ta ayatmo ken paraburmo, ngarud agyamankami kenka, O Dios nga Apo. Daytoy ti aldaw nga inketengmo, naragsak nga aldaw kadaka nga anakmo, gapu ta ayatmo ken paraburmo, agyamankami kenka, Apo, iti adu. Wen ikkantami, panagyamanmi ta napili. Daytoy ilimi, wen ikkantami, panagyamanmi ta napili. Daytoy ilimi. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Kakabsat, iti daytoy panangrambaktayo ti fiesta ni Apo Santo Niño, iramantayo pay nga ikararagan dagiti kakabsattayo, da Mr. and Mrs. Antonio and Mirna Bahia, da Mr. and Mrs. Edsel and Joyce Olep, ni Alicia Mullins, ni Jed and Benita Olep, ni Gordon ken Louise Bruce, ni Jonathan Gabayni ken ti pamiliana, kasta met ni Pinky Bartolome Biag ken ti pamiliana. Kakabsat, ti panangrambaktayo ken ni Apo Santo Niño, bigbigentayo nga nagdaliasat iti biagna a kas maysa nga ubing, pangipakita iti kinapakumbaba, mangipakita ti panagtudio. Awatentayo met iti puso iti pagtaengan a sipupudno tapno maawagantayo nga naan-anay a pamilia ti Dios. Tapno ngarud maikaritay a makiranud iti daytoy nasantoan a misterio, bigbigentayo dagiti basbasoltayo, pagbabawiantay ida, yantangay mamatitayo ti Dios manangngaasi ken managayat. Datay amin kunatayo, agkonfesarak iti Dios a Mannakabalin-amin, ken kadakayo met, kakabsat, ta siak nakabasolak iti panunot, sao, aramid ken liwayko. Basolko, basolko, basolko unay. Isu nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sasantos, ken kadakayo met, kakabsat, ta ikakaasidak koma iti Apotayo a Dios. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo, mangngasika. Apo, mangngasika. Apo, mangngasika, mangngasika. Cristo, mangngasika. Cristo, mangngasika. Cristo, mangngasika, mangngasika. Apo, mangngasika. Apo, mangngasika, mangngasika. Wen, Apo, mangngasika. Ti Dios ti kangat, ket ditoy daga, kappia kadagiti tattao a naimbag ti panagnaknakemda. Ibunannagdaka, itannokdaka, pagrukbabandaka, daydayawendaka, agyamankam kenka gapu iti naindaklan a dayagmo. Gloria iti Dios. Bugbugtong nga Anak, Dios nga Apo, Kordero ti Dios ken Anak ti Ama. Gloria iti Dios, Gloria iti Dios, Gloria iti Dios. Kaasiannakami, sika mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, awatem dagitoy arararawmi. Sika situtugaw iti makannawan ti Ama. Kaasiannakami, yantangay siksika, O Apo Jesu-Cristo, ti nasantoan. Siksika ti Apo, siksika ti Kangatoan iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios, Gloria iti Dios. Ti Kangatoan. Amen. Kararagtayo. O Dios, isamaymo kad kadakam ti napaypayso a panagraem ken Apo Jesus, uray agparang a kas nakurapay a maladaga. Ipaaymo koma a mabigbigmi ti kaadda ni Cristo nga Anakmo iti amin a tao, agpapan pay iti kababaan. Isuronakam kadi, tapno addaankam ti kananakem a kas maysa nga ubing. Iti kasta, makapudno met ti pusomi nga umannugot iti turay ni Cristo, ket maragpatminto dagiti gunggona nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa naadaw iti libro ni Profeta Isaias. Dagiti tattao a nagna iti kasipngetan, nakitada ti lawag a nagpaiduma ti raniag. Nagnaedda iti daga dagiti anniniwan, ngem ita, agraniag kadakuada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda, O Apo, inyegmo ti rag-oda. Gapu iti naramidmo, agragsakda a kas iti panagragsak dagiti agan-ani, wenno agbibingay kadagiti sinamsamda. Winayawayaam ida iti nakaadipenanda. Inikkatmo ti pang-or a nangparigat kadakuada. Sika ti nangparmek iti nasion a nangidadanes ken nangirurumen kadagiti tattaom. A kas iti panangparmekmo iti armada ti Midian idi un-unana. Mapuoranto ti amin a sapatos ken dagiti daradara a pagan-anay dagiti soldado a rimmaut. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki a naited kadatayo, ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawaganto iti nasirib a mamagbaga, Mannakabalin a Dios, Agnanayon nga Ama, Ari ti kappia. Bumilegto a bumileg iti naarian a pannakabalinna. Addanto latta kappia ti pagarianna. Isunto ti sumukat ken ni Ari David a mangituray. Ibataynanto ti turayna iti kinapudno ken kinalinteg, manipud ita, inggana't inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo a Mannakabalin Amin. Ti sao ti Apo. Agyamantay iti Dios. Dagiti tattao ti amin a disso, nakitada ti panangisalakan ti Diostayo. Dagiti tattao iti amin a disso, nakitada ti panangisalakan ti Diostayo. Kantaanyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskasdaaw nga inaramidna. Nagun-odna ti ballaygi babaen ti bileg ken ti nasantoan a pannakabalinna. Dagiti tattao ti amin a disso, nakitada ti panangisalakan ti Diostayo. Inwaragawag ti Apo iti panagballaygina. Impakaammona kadagiti pagilian ti pannakabalinna a mangisalakan. Tinungpalna ti karina kadagiti Israelita. Nalagipna ti asi ken kinapudnona kadakuada. Dagiti tattao iti amin a disso, nakitada ti panangisalakan ti Diostayo. Nakita dagiti tattao iti amin a disso ti panagballaygi ti Diostayo. Idir-iyo dakayo amin a daga ti pagdaydayawyo iti Apo. Itan-okyo kadagiti kanta ken dir-i ti rag-o. Nakitada ti panangisalakan ti Diostayo. Agarpakayo nga agkanta a mangidaydayaw iti Apo. Agtukarkayo iti arpa. Umkiskayo ti rag-o iti sango ti Apo nga Ari, a nanggayan dagiti trumpeta ken ti tangguyob. Dagiti tattao iti amin a disso, nakitada ti panangisalakan ti Diostayo. Ti maibasa naadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Efeso. Agyamantayo iti Dios ken Ama ni Apotayo a Jesu-Cristo. Iti pannakipagmaymaysatayo ken Cristo, benendisionannatayo iti amin nga naespirituan a sagut nga adda sadi langit. Sakbay ti pannakaparsua ti lubong, pinilinatayon ti Dios nga agbalin a kukuana babaen ken Cristo. Tapno nasantoan ken awan pakababalawantayo iti sangoananna. Pagbalinennatayo nga anakna. Daytoy ti pagayatan ken panggepna. Dayawentayo ti Dios gapu iti nagloriaan a paraburna. Gapu iti intedna kadatayo a sagut nga adda iti dungdungngoenna nga Anak. Gapu iti daytoy, manipud idi, nadamagko ti pammatiyo ti Apo a Jesus, ken ti ayatyo kadagiti amin a tattao ti Dios. Diak nagsardeng nga agyaman iti Dios gapu kadakayo. Malagipkayo kadagiti amin a kararagko, ket idawdawatko iti Dios ni Apotayo a Jesu-Cristo iti nagloriaan nga Ama, nga itedna kadakayo ti Espiritu a mamagsirib ken mangiparangarang ti Dios kadakayo tapno maammoanyo ti Dios. Idawdawatko a maluktan koma dagiti pampanunotyo tapno makitayo ti lawagna, tapno maammoanyo ti namnama a nangayabanna kadakayo. Iti kinabaknang dagiti nakaskasdaaw a bendision nga inkarina kadagiti tattaona. Ti sao ti Apo. Agyamantay iti Dios. Agkantatayo, Alleluia, Alleluia. Agkantatayo, Alleluia, Alleluia. Agkantatayo iti Dios nga Apotayo. Alle, alle, Alleluia. Amen. Alle, alle, Alleluia. Idirgitayo. Alleluia, Alleluia. Idirgitayo. Alleluia, Alleluia. Iti Dios nga Apotayo. Alle, alle, Alleluia. Amin, ag-alle, alle, Alleluia. Ti Apo adda koma kadakayo. Ti pannakaiwaragawag ti Nasantoan nga Ebanghelio kas insurat ni San Lucas. Tinawen a mapan dagiti nagannak ken Jesus idiay Jerusalem iti Fiesta ti Paskua. Idi agtawen ni Jesus iti 12, napanda nakipiesta a kas kadawyanda. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw-awiddan, nagbati ni Jesus idiay Jerusalem a di ammo dagiti nagannak kenkuana. Maysa nga aldawdan a nagnagna ket impagarupda a nakikuyog ti ubing iti bunggoyda. Idi madlawda nga awan, napanda sinapul kadagiti kakabagian ken am-ammoda. Agsipud ta dida masarakan, nagsublida idiay Jerusalem tapno sapulenda. Iti maikatlo nga aldaw, nasarakanda ni Jesus idiay Templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Judio. Agdengdengngeg ken agsalsaludsod kadakuada. Nagsiddaaw amin a nakangngeg kenkuana gapu iti siribna ken kadagiti sungbatna. Nasdaaw dagiti nagannak kenkuana idi makitada. "Anakko," kinuna ni inana, "apay nga inaramidmo daytoy kadakami? Kasta unay ti danagmi ken ni amam nga agbirbirok kenka." "Apay aya a binirbirokdak?" insungbat ni Jesus. "Diyo kadi ammo a masapul nga addaak iti balay ni Amak?" Ngem dida naawatan ti imbagana kadakuada. Nakikuyog ni Jesus kadakuada a nagawid sadiay Nazaret. Idiay Nazaret, ket sadiay nagbalin a natulnog nga anak. Sinalimetmetan amin dagitoy ni inana iti pusona. Dimmakkel ni Jesus iti bagi ken sirib, ket immad-adda ti pannakaay-ayo kenkuana ti Dios ken dagiti tattao. Kakabsat, ti Ebanghelio ti Apo. Good morning. Kunatay man ti tunggal maysa, "It is good that you are here." Padayawantayo, let us acknowledge our visitors. All the way, I heard, all the way from Mayantoc, Tarlac. Ayanna dagiti taga Mayantoc, Apo? Taga Mayantoc, Tarlac. Palakpakantay man ida. Adu dagitay sabali nga ili, Santa Cruz, of course, adda, palakpakantay met. Dagitoy nga dadduma, taga ano? Ay, awan. Hantay nga padayawan ti kaadda dagiti taga Abra, ta talaga nga tagadtoydan. Recognize tay la dagiti taga Bangued, ta kapamiliatay idan, ken dagiti naggapu ti dadduma nga luglugar. Welcome, Apo, nia. Nasayaat ta addakayo, mapadayawan ti Salcedo ken ti parokia nga addakayo. Now you know Salcedo. Umayonto sublian nga kitaen ta madama ti pannakapapintasna no makitayo ket makulkuloranen, kababain met ken naka-make up kay a kanayon nga umay makimisa, make upantayo met. No agbabagaykayo, nia. Umayonto kitaen no malpas amin. Ay, amazing, kunayonton. The work of God, kunatayto latta aminen, nia. Santo Niño, tatta ti rambakantayo, Santo Niño, piesta ni Santo Niño, ni ubing nga Jesus. Iti universal calendar tayo, haanda nga un-unoren ditoy laeng Pilipinas ti primary nga mangramrambak ti piesta ti Santo Niño. Dagiti iti Spain, Spanish, dagiti dadduma, Holy Childhood, kunada, ngem haan nga kasla kaniatayo ti panangrambaktayo ti Santo Niño, datayo ket napigsa. No mapanka kadagiti first world countries, America kada Canada, no adda agpies-piesta Santo Niño, ti mangiin-introduce dagiti Pilipino. No adda agag-aguinaldo masses, ti mangiin-introduce Pilipino. Kitaenyo ti bilegna. Ket datayo nga ti Pilipinas, rambakantayo, nakanayonen iti liturgical calendar tayo, nga ti umuna nga Domingo iti kadawyan a tiempo, rambakantayo ti piesta ni Santo Niño. Kasano nga nakastrek ti Santo Niño ditoy Pilipinas? Nga awan met sumungbat, "Apo Jesus, kasanoka nga nakastrek ditoy Pilipinas?" Di met? March 16, 15, 20. Ammo la gayam, aginkukuna, ammoyo met la garud. Di met, di simmanglad ni Magellan idiay Mactan, di Cebu, inyawatna daydiay ladawan ni Santo Niño nga aginggana tatta adda idiay pay laeng. Sino nangyawatanna? Ay, Apo, diyo pay ammo met. Natividad Colong. Juana. Ket idi naiyawat data, kasla han met nga nabigbig diay nangyawatanna, han nga napanpansin. Idi 1565, 16th century daydiayen, 1521 naiyawat, 1565, I think, 62, 65, nalukatandan. Naiproklamada ngem the same daydiay inyawat ni Magellan, aginggana tatta daydiay Cebu, so no mapanka idiay Cebu, ken dagitay nakapadasen nga nakipiesta diay, uray buyaenyo, haanka makapagna ti kaadu ti tao, isalsalada ni Santo Niño. Isu nga tattan, nagbalin met ti, adda ti Santo Papa, sino nga Papa daydiay malagip, ti papal bull-na, insuratna nga maysa nga maiganwat nga debosyon ditoy Pilipinas, isu dayta Santo Niño. Apay nga adda Santo Niño? Apay nga masapul nga adda Santo Niño? Immay ni Apo Jesus. Bigbigentayo ta makitatayo diay logic na no apay nga adda daytoy. Ta no makakitkitayo ti ladawan ket agab-abay ni Santo Niño ken ni Nazareno. Ala, kakaasi met, maas-asian ni Santo Niño ken ni manongna nga agaw-awit iti krus. Manongna nia. Wen kano. Kitaentayo adiay biagna. Kasano ngamin, ni Apo Jesus, the Word became flesh, ti sao timmao. Babaen ken ni Apo Jesus. Ken no bigbigentayo nga ti sao timmao, haan a nga inigganan ti dua nga anghel diay imana, dang, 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 intupakda kaniatayo, libag, dadtan ni Jesus. Haan a nga mabalin. Isu nga, adda dagitay dadduma nga kakabsattayo, "I love you, Jesus, my Savior. Yes, you are my only Jesus, my Savior." Who is Jesus? It's just God. Ayanna ni Jesus, it's just God. Wen ngarud, God, ngem ania ti nakaaramidanna? Surotentayo, no kasano nga immay. Kakasano nga immay ditoy lubong? Since the beginning, after idi nagbasolen ti tao, naipaltiingen, addanto aganak nga birhen, kunada. Isunto ti mangisalakan ti lubongen. Kasano pannakaaramidna ni Maria, lagipentayo idi Christmas, ni Maria, balasitang nga ubing, napan ti anghel kenkuana. Kanya ti kunana, "Hey, Mary!" Kunana, di anghel. Diak ammo no daytoy nga anghel, lalaki, babai? La, ania man ammo ti pammatiyon? Katikismyon, di lalaki di anghel, babai? Gabriel ken name ket messenger of God daydiay. Awan garud ti ania naganan, sex status na ta spirit. Pure spirit ngem nagparang nga nagsinantao. Awan a ti lalaki wenno babai. Ket kunana, "Hey, Mary, ammom agsikogkanto. Agsikogkanto. You will conceive a child." "How can this be since I do not know a man?" Haan nga datayo ti nangputputar nga birhen ni Apo Santa Maria. Haan nga datayo ti mangis-istoria nga nagparang ti anghel kenkuana, segun diay istoriada nga nakapadas, insurat tay laeng iti Biblia. Ket kunana daytoy anghel, "Agsikogkanto. Kasano nga maaramid ket maysaak met nga birhen? Ti Espiritu Santo, salinongannakanto." "Kasano nga maaramid kaniak?" kunana. Ket malagipmo ni Elizabeth nga kasinsinmo nga Lopez, bakbaketanen agkubkubbon, tuppolen, haanen nga agregla, sika masikogen. Ay, Apo, kasano ket ta nakasarukod nga masikog? Masikogen, baket unayen, 75 nan. More or less 75 nan. Ala, ket no kasta, maaramid koma kaniak a kas sinaom. Haantayo makuestionaran the virginity, ta isuna nga mismo nangibaga nga awan padasna. Anghel met ti nangibaga, awan sabahan nga tao ti nangibaga nga agsikogto, salinongannakanto ti Espiritu Santo. Maalayo di logic na? Ta no mamati tay ken ni Apo Jesus, from annunciation to resurrection, nagdalan ni Apo Jesus. Naisikog, idi kuan naganak, nagkantatayo, "Joy to the world, the Lord has come." Scam, scam, isu scammer kay garud, mangutang. Ket nagkantatayo ta naiyanak. Ket gapu ta naiyanak, haantayo a nga labsen diay biagna nga kas ubing. Isu ti un-unorentayo a bigbigentayo. The old Jesus, di lakay nga Jesus, ken ni Apo Jesus nga ubing, the same God. Two nature, adda latta dua nga naturana, Dios ken tao. Isu nga kas maysa nga ubing, bigbigentayo a. Ket ditoy parokia, ayan na dagiti sakristan. Dagitoy parokia, inlungalong nga di ladawan ni Apo Santo Niño nga ubing kas maladaga, iserrektayo, ipasiartayo idiay balbalay. Inaramid met dagiti dadduma, nagipasiarda. Napanda met dagiti sakristan, wow, nag-cute nga kitaen, apanda idanon ni Apo Jesus, iserrekda idiay balbalay. Damagek dagiti dadduma nga gimong, "Apay nga nalpasyon? Haanmi pay narugian, Father. Apay a? Ur-urayenmi nga malpasda idiay banger." Ay, Apo, ket inton maurayyo nga malpasda, ket barbasanton Apo Santo Niño a ti kalakaynan. Apay nga awan ladawanyo? Haanmi met gamin nga practice. Ala, haanyo nga agkurang a di pammati, no ti la pampanunotem ket pannakayanakna, into man no simanan, into man no ka, haan a, di panagdaliasatna kas maysa nga ubing. Ket idanon idiay balbalay. Kaya, ay, diay met naggapgapuak nga parokia, ar-aramidenmi met, apay a. No sumrek ni Apo Jesus, ipantayo idiay ti balbalay, ania ti maaramid? Idiay ket markaam pay diay ti, no makitkitayo. Thank you. No makitkitayo idiay, markaanda ti tatta koma 2025 nia. 20 plus C plus M plus B plus 25. Intono 2026, masukatanto man daydiayen. Sumrek ni Apo Jesus, ania ti ibagbagana didiay? Nga apay nga ania ti meaning na? Dua ti interpretasionna. Ania ti umuna? 20 ni Gaspar, Melchor, ken Baltasar, three kings, 2025, immayda pimmasiar ditoy nga balay. Ta adda ni Apo Santo Niño. Isu ngarud nga, apay awan dagiti agkarkaruling nga lallakay kada babbaketen? Ubbing sa met tattan nia. Ti agkarkaruling di ayanmi idi ket lallakay, babbaket. Agpasiarda ti dadduma nga barbarangay. Ania ti kantada daydiay? Addanto para gitara, dagitay met dadduma nga lallakay tumeten kada acolyte, adda met isiyasiatda gamin diay likod, isudanton ti parasala. Ania ti kantada? Nagmayat daydiay kankanta idi nga mangmangeg, nagadu nga lallakay kada babbaket. "O bagkak, sadidaya, itoy kan ti batogna. Ni Niño a maladaga." Haan nga nagmayat nga denggen. Nga aritay ditoy daga, idiay ti batog di bagkak, ta adda diay balay ni Apo Santo Niño. Isu ngarud nga CMB, ngem ti namaymayat nga interpretasionna diay iti Latin kunana diay CMB, 2020 CMB, "Christus mansionem benedicat." Ania ti kayatna nga sawen diay, "May Christ bless this house." Bendisionan koma ni Cristo daytoy a balay. Daydiay ti meaning na. Isu nga no sumrekkayo kadagiti balbalay ditoy nga adda kasdiay na, no inserrekda ni Santo Niño, simrek ni Santo Niño diay. Ken no birbirokenyo ti pudpudno nga kinagasat ti pamilia, pastrekenyo ni Santo Niño. Uray ket sika ta kinagasatmo, ti pampanunotem ket, gumatangka daytoy porsilas nga, pandalaklukuen kadakayo, naallilawkay met ti 250, namatika met. Lakkano. Ni Santo Niño, a. Datayo met gamin ditoy Salcedo, kaapaw, ditay met ammo nga pastreken ni Santo Niño, met ti kayat-tay nga sumrek nga inaldaw ket tubay tao. Diyo pay kayat nga pastreken ni Santo Niño. Intono diay, bendisionanna daytoy nga balay. Ket simrek. Ket daytoy nga tawenna, daytoy nga tawenna nga kas maysa nga ubing, kompletuentay ngamin. Haantay nga labsan, naiyanak. Idi kuan kas maysa nga ubingen, dumakdakkelton, kaslanto dagitoyen. Nagaramid met dagiti agar-aramid iti nadumaduma nga ladawan ti Santo Niñon. Addanto Santo Niño nga bumbero, addanto Santo Niño nga pulis, adda Santo Niño nga number 16 ti basketball na patrimonio. Adda pay daydiay maysa ket Santo Niño de Barria, dati nakaawit ti pagyanan ti barria. Nagasgasat kano. Dimmakkelen. Intono malpas Santo Niño, haantay nga ammo ti biag ni Apo Jesus. Intono kuan public ministry na, nangisursuro. Ladawanna manen. Kalpasan nga nangisuro, maparigaten. Isu daydiayen, Nazareno, agawiten ti krus. Intono natayen, nagbalinen diay ladawannan, krusipiho. Nakalansan iti krus. Kalpasan nga mailansa iti krus, anianto daydiayen, Santo Entierro. Nakalungonen, haan? Oh! Ni kasamo maaw-awatan. Nakalungonen. Kalpasan ti mano nga aldaw, ania ti ladawantay ken ni Apo Jesus, nagungaren, haan? Ken no mangalaka ti ladawam, nga krusmo, mangalaka ti Nazarenom, kompletuem a. Santo Niño, di ubing, dayta kastoy kadakkelen, agtakderen, agisursuron, ania ti itsurana agisursuron, nakaawit ti krusen, nakahang idiay krusen, natayen, baybay-anyon diay ladawanna nga natay, ta idtoy latta simbaanenta, kababainmo no agyan idiay balayyo, idiay katedral, idiay Vigan, diay ladawan idiay kakaasi, ta apay a dagitay pilgrims, adda gamin paglukatanna diay antisakada, apanda kudkuden, mangalada diay antisakana, pacutex-anminto manen, apandanto mangkudkudenen, marunrunot diay sakana, ta apay a, diak ammo met dagiti pammati. Taga Salcedo sa dagiti pagkulamdan sa kano. Haan nga daydiay, isu nga, intono kuan guyuden, intono kuan makalkalbon, agayawidda diay, gasat kano, haan met nga kasdiay, nga mangtakawka ta buok met ta bulto ta paggasatmo. Haan a. Diay Santo Entierro, intono kuan ti ladawanna, nagungaren. Daydiay ti ni Apo Jesus, haantayo a nga adda kurangna diay pammati nga mamatika ken ni Apo Jesus nga nataenganen nga agisursuron. Ketdi ubing haanmo nga pinati, kala koma dakayo. Adda guest of honor-yo. Adda koma guest-yo nga agsarita, haan? Ania ti umuna nga ibasa diay sakbay nga agsao? O, ania ti ibasana? I-introduce na diay speaker, haan? Ania ti umuna nga ibaga? Our speaker for today is no other than Father Rafa Abaya, anakda, Andres ken Aurora, nagbasa diay. Kasdiay met ni Apo Jesus, a. Ti hero tay tatta ni Apo Jesus. Anakda, daydiay ti pakaabakan dagiti dadduma. Ta apay a, haanda bigbigen diay kinaubingna, therefore, haanda bigbigen ti inana. Datayo ti very rich, most complete religion. Daydiay ti pangabakantayo. Ta manipud mai-announce, annunciation, aginggana ti resurrection, kompleto tay amin. Isuda adda labsanda, ta apay a, adda masapul nga i-deny-da, ta kagurada met ni inana. Naggapuanna ni Apo Jesus kadakuada. Diak ammo no naggapuanda. Ket daydiay ngarud tatta, ket tatta ni Apo Santo Niñon, iti practice tayo, no maaw-awatan tayo, dagiti dadduma, adda pay la maaw-awatan. Isu ngarud nga pastreken idiay pagtaengan. From the very start of the year, diay panangrugi iti tawen, pastrekem ni Apo Santo Niño, dayta ti pudpudno a gasat. Dayta ti pudpudno a ragsak. Apay ti pampanunotenyo nga kinagasat ket ti agbalinkayo nga baknang? Apay ti panagkunayo dagiti dakayo, sabagay, siak met la marigrigat sa, dakayo nga babaknang nga tallo ta? Apay dagiti nababaknang kompleto diay biagdan, naragsaken? Adda adun sa pay pakaestresanda ngem datayo. Adda adun sa pay pakarikutanda ngem datayo. Ti sa ammoyo nga naragsak nga nagasat ket daytay adda permanent job na, wen, mabalin. Ngem haan nga umanay nga isu ti ragsak ken pay gasatmo. Napa-abroad koma dagiti annakkon, Apo. Naragsakka, namalas. Mayat met, Apo, kaniak ngaruden. Madmadi ket gayam, apay a, didak met paw-itanen. Adda ket gayam la koma pinagbasan. Ania ti kinaragsak ngamin no dadduma ti pagibasbasarantayo dagiti material things sanikua iti lubong? Isu ti pampanunotentayo nga mangted ti gasat ken kinaragsak idiay pagtaengantayo, idiay balaytayo, kadatayo. Ngem no dadduma, agkamkamalitayo. Ti pudpudno nga kinaragsak, no makastrek ni Apo Santo Niño, ni Apo Jesus, idiay uneg ti pagtaenganyo. Wen nga agpayso, a, diay ladawanna a kas maysa nga ubing, symbolic la daydiay. Haanyo nga makita ni Apo Jesusen nga magmagnadta nga nakapampers, haan? Adda nakakita kaniayon? Ho! Adda nakakitayon ni Apo Jesus ken ni nakapampers, makipispis bam kadagita ubing. Halar, kunkunana. Nakitayo? Symbolic laengen a daydiay ladawanna. Even the Pope ket kisenna pay. Ta apay a symbol nga mangipakita diay ladawanna. Ngem ti pudpudno nga panangpastrek ken ni Apo Jesus, the Spirit of Jesus, ti Espiritu ni Apo Jesus, no simrek idiay balaytayo, dayta ti pudpudno nga gasat ken kinaragsaktayo. Ania ti espirituna? Idatonyo diay altaryo. No adda altaryo. Kunkunak ngarud, diay maysa nga nagmisaak tatay ket gapu ta karpintero, ket naglaingkayo nga agaramid ti lamisaan nga pagsiatan. Ngem no ti altar, pulos man. Dikay pay maiyaramidan. Kanayonyo nga rinabii nga idaton. Ket no adda ni altarmo, adda ni Apo Jesus idiay, ania ti espirituna nga adda idiay? Umuna, ni Apo Santo Niño, no naidaton simrek idiay balaymo, ari ti kinapakom. Di espirituna isu ti ibiagmo. Ket no dayta nga pagtaengan, agari ti kinapakumbaba, haan nga naggasat. Ket ikarkararagmo ket, "Apo, mayat koma ti apitmi ti tabako tatta." Wen nga, agin-innulbodkay met ken baketmo, agtintinnangsitkay met, gasat ngarud, uray kasano kadakkel nga apityo, aglinlinnemmengkayo met. Ngem no adda kinapakumbaba, haan nga naragragsak. Ni Apo Santo Niño nga sumrek idiay balaytayo, ari ti kappia. Uray kas sanikuatay amin nga sanikua, no nagwara met ti pamilia. Uray ket kukuatayo amin nga maibagatayo nga agingga makitatayo. No diay pamilia, haan nga agurnos ta di met makastrek ni Apo Jesus iti biagtayo, naragsak ngata. Ayat, ari ti ayat. Dinanonnatayo dayta a Dios babaen ken ni Apo Jesus. Isu ti ipastrekentayo diay balaytayo. Ken no diay uneg ti pagtaengan ket awan ti ayat. Uray ket milyon-milyon sa agbibingaykayo ket milyon-milyon tatawidyo kada aminyo. No awan ti ayat diay uneg ti pamiliayo, ayanna ngarud? Isu nga ti puro nga paggapuan ti kinagasat, kinaragsak, no makastrek ni umuna a ken ni Apo Santo Niño, ni Apo Jesus iti uneg ti pagtaengantayo. No maibiagtayo iti pusotayo, isu ngarud nga kunak, awatenyo ni Apo Jesus idiay uneg ti pagtaenganyo. No naawatyo ni Apo Jesus, ibiagyo ni Apo Jesus iti uneg ti pagtaenganyo ken iti ruaryo. No naibiagyo ni Apo Jesus idiay uneg ti pagtaenganyo, iburayyo, iranudyo. Iranudyo ti kappia, iranudyo ti kinapakumbaba, iranudyo ti ayat. Ta isu ti kasapulan ti lubong. Isu tapno maawatantayo a ti dagitoy ar-aramidentayo, apay nga addatay manen ti Santo Niño, tapno mapantayto manen, public ministry-nto manen. Tapno kasimananto manen, rambakantayto man ti ipapataynan. Ket tatta ket daytoy karambakantayo a ti ari ti kinapakumbaba, kas maysa nga ubing, nanumo nga immay. Ari ti ayat, gapu ta idadatengna kaniatayo, dinanonnatayo. Ari ti kappia, ta panagkappiana ngarud ti langit ken daga. Pinagtiponna ti langit ken daga babaen ti pannakayanakna. Pinagkappiana, initedna ti kappia ti lubong. Namayat ngarud daydiay pagsasaotayo nga imbaga ti maysa nga nasirib, ania ti kunana, "It is good if you have penny in your pocket," kunana. "But it is better if you have Jesus in your heart." Mayat met no adda kuarta, wenno adda baria dita, adda dollar dita bulsam, ngem namaymayat no adda ni Apo Jesus dita pusom. Ket tatta ta piestana. Apay nga haanka nga agragsak? Dagitoy parokia, Apo, kadagitay bisita, agay-ayamto dagiti ubbing, agprogramada. Ta dagiti ubbing, basically, haanda pay maaw-awatan a ti ibagbagatay ditoy. Ubbingda ngarud. Ngem diay panangiruamtayo nga adda daytoy, maimula diay panunotna, nalakanto laengen nga nayonan ti adal maipapan ti pammati kadakuada. Isu nga agragragsakda, but the spirit, ti ragsak dagitoy nga ubbing, haan laeng nga makita iti sala, haan laeng nga makita iti ay-ayamda, kadagiti aw-awatenda nga premioda, pagyamanantayo dagiti kakabsat nga timmulong, ta adu ti nagpatulod ti tulong para laeng dayta nga programa. Ngem ti ayan ti pudpudno nga ragsak, uray dakayo nga nagannak ken bisita, haan laeng nga diay programa. Tatta ta piesta ni Santo Niño, ti pudpudno nga ragsak, no talaga nga nakastrek dita pusom ni Santo Niño, kumpleton ti biagmo. No adda ni Apo Jesus dita pusom, kumpleton ti ragsakmo. Daydiay ti pudpudno nga ragsaktayo, awan sapulentayo. Ngem no sulsullatantayo pay la ti ragsaktayo, ania dagiti pangsullattayo? Sanikua, outside look. Ania pay daydiay pangsullattayo? Material things, honor, diploma, position. No diay pay la pangsulsullatmo ti ragsak ti biagmo, haan pay nakastrek totally ni Apo Jesus iti biagmo. Ken no maawattayo ni Apo Santo Niño, umuna pastreken idiay balay, pastreken iti puso, ibiagmo, iburaymo. Ni Apo Santo Niño nga ubing nga inosente nga nagyan ditoy, napinpintas no makitada iti puso dagiti Kristiano. Ala ta tatapiastana ken naragsaktayo, makipagragsaktayo. Uray sika, agragsakka, apay a, no naawatmo ni Apo Jesus, sika ti karagsakan, awan sapulemon. Ipaduyakyaktayo ti pammati. Mamatiak iti maymaysa a Dios, Ama a mannakabalin amin, a namarsua iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymaysa nga Apo a ni Jesu-Cristo, bugbugtong nga Anak ti Dios, nagtaud iti Ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios a nagtaud iti Dios, silaw a nagtaud iti silaw. Napaypayso a Dios a nagtaud iti napaypayso a Dios, naiyanak saan a naparsua. Dios a kas met laeng iti Ama, ket gapu kenkuana naaramid dagiti amin nga adda. Gapu kadatayo a tattao, ken gapu ti pannakaisalakantayo, immulog a naggapu sadi langit, ket nangala iti bagina iti tian ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met a nailansa iti krus gapu kadatayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar ti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti Nasantoan a Surat. Immulid sadi langit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umayto manen a sidadayag tapno ukomenna dagiti sibibiag ken dagiti natay, ket ti pagarianna dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag. Isu agtaud iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen a maitimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met ti Iglesia a maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyakko ti maymaysa a buniag a pakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay kumararag ken Apotayo nga Jesus, isu nga nagbalin a maysa nga ubing, tapno pagbalinennatayo nga annak ti Ama, ket kunatayo, "Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka." Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka. Tapno nasayaat ti panagkikinnaawatan dagiti nagannak ken annakda. Iti kasta, maiturong dagiti annak nga agbiag a nasingpet a Kristiano ken natakneng a makipagili. Dawatenmi kenka, Apo. Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka. Tapno dagiti agassawa a saan a napagasatan iti annak, agtalekda iti masakbayan, ket agtalinaed ti ragsakda, ken agbiagda a nabunga iti sabali a wagas. Dawatenmi kenka, Apo. Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka. Tapno agbiagtayo a sisisinged iti Dios iti kinapakumbaba ni Apo Jesus, ken maikaritayo met a makiranud iti gloriana. Dawatenmi kenka, Apo. Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka. Tapno agbiagtayo a sipapakumbaba ken sitatalek iti pagayatan ti Dios, iti panagbiagtayo ket silulukat a kanayon ti puso ken panunottayo iti pangituronganna kadatayo. Dawatenmi kenka, Apo. Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka. Tapno iti daytoy a panangrambaktayo ti fiesta ni Santo Niño, maliwliwa dagiti napukawan iti anak, ket ipaay ti Apo ti ayat ken bendisionna kadakuada. Dawatenmi kenka, Apo. Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka. Agulimektayo, intay met dawaten dagiti bukodtayo a panggep. Dagiti panggep ti familiatayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsattayo a dimmawat ti tulongtayo a maikarkararag kadakuada. Dawatenmi kenka, Apo. Apo, awisem dagiti ubbing nga umay kenka. Apomi Jesu-Cristo, immayka kadakami iti kinapakumbaba iti maysa nga ubing. Denggem dagiti dawatmi ket iturongnakam iti pagarian a pakipagturayam iti timpuyog ti Ama ken ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti inggana. Kinadiosan nga ayatmo. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagitoy a datontayo makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin. Amen. Ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloriaan ti naganna, ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. O Dios nga Amami iti naragsak a puso ken ti sibibiag a pammati, rambakanmi ita ti misterio ti panagbiag ni Apo Jesus a kas ubing. Babaen dagitoy a daton, ipaaymo kadi ta makapudnokami iti panagdaydayawmi iti Anakmo, isu nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda koma kadakayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Pudno unay a maikari ket rumbeng, annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso, agyamankam kenka, Apo, nasantoan nga Ama, mannakabalin ket agnanayon a Dios gapu ken Cristo nga Apomi. Ta isu gapu ti panangngaasina iti tao a naigamer iti damka, kinayatna ti nagpakumbaba, pinaiyanak iti Birhen nga ina, ket babaen ti panagtutuokna, inispalnakami iti patay nga awan tungpalna, ket babaen ti panagungarna, imparaburna kadakam ti biag nga awan inggana. Anansata makidanggaykami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayawmo, ket kunami a di agsarday. Santo, santo ti Apo a Dios kadagiti amin. Amin a parsua ti langit ken daga napnoda iti pakaidaydayawan. Hosanna iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatoan. Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatoan. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ti paaymo ta Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay ayawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka, pinispisina, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik, isu a mayawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag, isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Babaen ti krusmo ken inka panagungar, innakam insalakan, manubbot ti sangalubongan. Innakam paminsalakan, manubbo ti sangalubongan. Iti ngarud panangilagipmi iti ipapatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad, Apo, ti iglesiam a naisaknap iti sangalubongan ket parayrayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papami, ni Marlo nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayen a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan-rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranudkamto ken nainggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti Ama ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami, sadi langit, madaydayaw ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basbasolmi, kas met koma iti pammakawanmi kadagiti met nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot iti sulisog ket isalakannaka iti dakes. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagdaksanmi. Itdem kada siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami. Kabayatan ti panangur-uraymi ti kinagasat a namnamaenmi, ken iti yaay ni Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. Ta kukuam iti turay ti pannakabalin ken dayag ti agnanayon a dito agsarday. O Apomi a Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo, kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo. Saan kadagiti basbasolmi ti mingmingam no di ket ti pammati ti iglesiam, ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kada siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana." Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Iti napakumbaba nga addaan puso, kas ken ti napakumbaba nga ubing, ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo. Kappia kadakayo amin, kappia. Kakabsat, adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa laeng a saom, mapaimbagton toy kararua. Makipaset kadiak ti takit, itedmo daima, itedmo tiempo, ken bagim no kasapulan, no awan kakabsat, awan met maaramidan, dimi kabaelan, sayang bannogmi kalugaran. Sayang bannogmi kalugaran. Kumararagtayo. Apo, kalpasan ti pannakataraonmi iti nasantoan nga Eukaristia, ipaaymo kadi ta babaen ti pannulong ti Anakmo nga impasngay ni Birhen Maria, kankanayon laeng a ti pagayatam ti birbirokenmi, ket iti panagadu dagiti tawenmi, umad-adu koma met ti kinamanakem ken ti grasia kadakami. Iti kasta, maawatanmi ket aramidenmi dagiti bambanag a makaay-ayo kenka. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugawtayo, kakabsat, ta intay buyaen ti iparang kadatayo dagiti annaktayo, dagiti altar servers. Fasten your seat belt. Kalpasan ti Nasantoan a Misa, ituloy ti programa ti Children's Festival dagitoy nga ubbing. Dakayo nga adda ditoy, no kayatyo ti makiprograma, mayat latta met, maawiskayo, ngem baka agkurang di linutomi, agawidkay nga dadduma, nia. No pakanendakay amin, kasano pay datan. Ngem maawiskayo, Apo, no adda programda, kalpasan daytoy Nasantoan a Misa, adu dagiti activities da. Pagyamanantayo dagiti naayat nga mangiburburay ti tulong ken ayatda para iti programa ti parokia, kadagiti kasapulan ti parokia, haanda kayat nga ibaga ti nagnaganda ngem mangmangeganda tatta nga gundaway. Ken adda daytoy dagiti dadduma. Tumakdertayo. Ti Apo adda koma kadakayo. Agtamedtayo ta awatentayo ti nadaeg a pamendision. Bendisionannakay koma ti Dios ket aywanannakayo. Pagraniagen koma ti Dios ti langana kadakayo ket kaasiannakayo. Amen. Iparang koma ti Dios ti rupana kadakayo ket itedna kadakayo ti kapiana. Ti pammendision ti Mannakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati koma nga agnanayon kadakayo ken iti familiayo. Amen. Nalpasen ti Nasantoan a Misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo. Agyamantayo. Naimbag a bigattayo amin, Apo.